No nii, tere siit Faale majast, Betsafe jalgpallistuudiost, kus täna on veidi teissugune seltskond. Veidi kompaktsem, vähem inimesi, aga selle võrra võibolla ka veidi teravam, sest meil on täna külas endiselt jalgpalliekspertidest Eestis üks kõige teravamaid mehi Tarmo Kink. Ja, seda küll, jah. Tervist. ja väidan, et värskelt jalgpallurikarjääri lõpetanud, aga selle kohta saame võibolla täpsemalt kohe teada Markus Jürgenson, kes on ikkagi jala ka juba jalgpalli journalistikasse, ütleme nii, ukse vahele saanud. Tere õhtust, jah. Tere pealunud, jah. Ja vabandame selle väikse hilinemise pärast. Meil oli siin tehnilisi probleeme, et Kalev Kruus ja Gert Kams, kes täna siin ei viibi, on mingil moel kaasa viinud ka ühe olulise lüliti, aga saime siin kolme peale selle asjaga ikkagi hakkama ja oleme nüüd kenasti eetris. Tänane plaan on rääkida loomulikult, kuna meil tehakse pidevalt etteheiteid, kui meil on külaline saates, et me ei räägi külalisega piisavalt palju. Ja lihtsalt nagu kasutame teda nagu sellise nagu kehana, eks ju, et sisendi mõttes. Siis täna me kindlasti räägime Markusega sinu probleemidest nagu täpsemalt. Ma eile ju olin eetris kõvasti, ma räägin ja saada küsimusi, ma vastan, et selles mõttes ei ole probleemi. Ma eile ju tegin kaks ülekannet, et Elist sa kirjuta, et küll ma vastan sulle ja suhtan. Jaa, ei, see, et sa eile ülekandeid tegid, tuleb meile täna vägagi kasuks, sest mõlemad mängud, kus sa eile eetris olid, nii eilne Eesti superkarikas kui ka Inglismaal mängitud liigakarika finaal, olid kindlasti mängud, millest me täna juttu teeme. Aga ikkagi, Markus, kas see minu siin sellise peene torkena mõeldud väide, et sa oled tänaseks juba eksjalgpallur, kas see vastab tõele või mis su plaan? Ma ei ole seda ju kuskil välja öelnud, aga ma just enne mõtlen, ma juba teadsin, et sa alustad selle teemaga, kuigi ma ütlesin sulle, et ära torgi, et ei ole, see on täitsa mõtetu asi, millest rääkida, aga minu arust, kui ma nüüd mõtlen, siis ega Kink ka ei ole tegelikult teatanud oma karjääri lõpetamisest seni maani. Nagu no, Kink vähemalt mingit ta ei ole mitte kuskil öelnud, et tema karjäär on lõppenud, et... Kuule, las ma õpetan nüüd kõigepealt noort tulevast ajakirjaniku, et sa seda legendaarset Urmas Otti ja Toomas Leiuse lugu tead, eks? No räägi. No põhimõtteliselt sa ütlesid, et sa ütlesid mulle, et ära torgi, eks ju, kuigi ma ei lubanud sulle, et ma ei torgi. Aga see lugu Urmas Otti ja Toomas Leiusega läheb nii, et kui Toomas Leius läks Urmas Otti saatesse, mis iganes nime all ta tollal eetris oli, ja me kõik teadsime, et seal küsitakse teravad küsimusi, siis Toomas Leius olevat Urmas Otti öelnud, et aeid lepime kokku, et minu sellest naise tapmise loost ei räägi. Ja Ott oli öelnud, ei, loomulikult ei räägi, pole hullud, tule kohale. Kõige esimene küsimus, kui kaamerat tööle pandi, küsis, et kuule, mis värk selle naise maha löömisega ikkagi oli. Aga ilusasti manageerisid selle olukorra ära ja kui Toomas Leius pärast küsis, et kuule, et me ju leppisime kokku, siis Ott ütles talle, aga kujuta nüüd ette, kui me oleks selle saate teinud ilmas selle küsimuseta, mis moodi siis meie vaatajad oleks reageerinud, oleks öelnud, et milleks sellist ümmargust saadet vaja on. Said sa aru? Ei, no ma sain aru, jah, aga vaata neid külalisi Urmas Otil, kellega tal ikka oli vähe erilisem side või suhe, et need olid ikkagi pehmed saatjad, et järelikult siis on meil mingi, kus noored ütlevad, ei vastu pidi. Mingi kuufi. Piif on vahel. No praegu tuli välja, et teil ei ole erilis vahet. Jah, aga räägime siis nagu selles mõttes tõsiselt, et millal läheb üleminekut aken kinni? Endine sporidirektor. Sa mõtled kõrligas või? Premiumligas. Enne esimest mängu. Ehk siis esimene pool meil reedel. Keskööl. Aga räägi, kas sul on mingi plaan veel või oled sa tänaseks tegelikult nagu sellel tasemel mängimise? Ei, no pigem, ma ei ole ühegi meeskonnaga ooja ettevalmistust teinud ja eks on käsil siuke pigem ülemineku periood ja hoian silmad kõrvad lahti uutele välja kutsutele. Ehk, et see on pigem su enda valik. Kas sul keegi nagu ikkagi ukse taga või kossas käis siin? No midagi oli, jah. Et oli vähe tõsisemaid jutte, oli mitte nii tõsiseid jutte, aga mida päev edasi, siis seda rohkem see nagu niimoodi taha plaanile jäi. Aga isegi kui täna veel tuleks mingid... Ei tea, ma ei... No, see on nii raske küsimus, et mõnes mõttes on mulle hakkanud
meeldima see elu, mida sina elad siin. Räägi mulle see. Mitte midagi tegemine. Sarnane. Mitte. Ja sina ka. Mõlemate siin. Aga nagu päevavargad. Okei, nali naljaks. Et mõnes mõttes, noh, selles mõttes, et ma olen ikkagi, Tarmo teab nüüd, millest mina räägin, et ikkagi paarkend aastat nagu elanud ühe rutiini järgi ja nüüd siis saan siis teha sellised asju, mida ma ei ole saanud teha võibolla, et aga samas jällegi ma mõistan nagu neid ütlusi, mis igasugused Palatu Karlid ja Taavi Rähnad ja asjad on mulle öelnud, et või teised sõbrad, et lõpeta see jalgpalluri karjäär ära ja siis näed, kuidas päris elu käib, et näed, silmaalused on vähe sinisemaks läinud ja tumedamaks, et on sellel asjal ka omad plussid miinused. Kas see on tänu sellele, et kui sa ütled, et see on pigem sinu enda, eks ju selline teadlik, noh, ma tunnistan ausalt, eks ju ka nagu vanusest tulenev otsus, et siis see päris eluga kohanemine on võibolla veidi lihtsam, kui see otsus oleks... Ei, aga see... Noh... Üks asi on see sellel otsusele mõtlemine või sellega nagu ümber käimine peas. Teine asi on reaalsus, et mis tuleb siis, kui see hetk on käes ja kui on tänane päev käes ja kui on 3 kuud hooaja lõpust möödas. Aga noh, eks see, ma kuskil andsin selle Delfile või kellelegi selle intervju ka, et ega mul nagu hooaja teises pooles ikkagi oli pärast sellest kerget kohvi joomist või lõunasööki ühe klubi presidendiga oli meil ikkagi suusõnaline nagu deal tehtud, et lähme edasi, et ma olin nõus jätkama selle rolliga, mis mul tollel hetkel oli ja selle teadmisega nagu sai edasi mindud, et see oli septembris 22, aga noh, siis tulid need igasugused aastalõppu tormid ja tsunamid, et ja tuli siuke ikkagi nagu ütleme järsk ja üleöö ootamatu siuke teade ja noh, ega ma saan midagi argumenteerima. Ja jäi sul okas hinge, et kui me täna küsime, et kelle poolt sa oled, me siin pärast pool hakkame arutama, et kes siin meistriks tulevad ja Premium liiga uuest oled. No okas hinge, ei no siin eks see ajaga nagu lahtuvad siuksed tunded ja emotsioonid, mis sees tekivad, et eks inimesed ikka andestavad ja annavad andeks, aga noh, ei unusta, et ei, mis vim, noh, selles mõttes, et ei, noh, ei ole hullu midagi, noh, see elu käib niimoodi, aga see siin noh, jalgpallimaailm ongi selline, et ühel hetkel sa oled vajalik, ühel hetkel sa oled teisel mool vajalik. No meil on siin elus näide. King teab, saab väga hästi aru, millest ma räägin, et jalgas, noh, see kõik saavad aru, kui noh, mängijaga ei tahet edasi minna, teda ei näha või noh, see lihtsalt minu jaoks on oluline see normaalne vestlus või selle presenteerimine, et kuidas see käib ja mis moodi käib see kõik nagu suhtlus sellepärast, et lõppkokkuvõttes meelde jäävad need inimesed 3, 4, 50 aasta pärast meenutama need inimesi läbi selle, kui normaalsed vanad nad olid, mitte läbi selle, kui hästi ta stepoverit tegi või karistuslöök lõi. Väga, väga õige isenesest nagu tähelepanek. Ütlesid, et silmaalused on natuke sinisemad, kui enne olid. Et ole näha siis. Millest see siis? Aga ma liitusin selle. Ma ärkan omikul vara nüüd. King teab seda, ma olen Kingile rääkinud. Tali suplemist teed. Ei, kus? Ei, seda ma ei salli. Sinna ma jalgega keha ei mista. Ma lihtsalt katsetan seda omikul vara ärkamist, et alustasin 5.30, nüüd mingi hetk läks 4.30 peale. Oota, miks? No pulli pärast. Liiga palju vaba aega siis juba. Ei, vastupidi. Ei ole 4.30, mis viga anna. Ei, räägi tõsiselt, meil on nagu nii palju. Sa oled kuulnud ju 5 AM klubist midagi. Ma tegelikult ei ole kui ausale, räägi. No ütleme, see on eelkõige mõeldud inimestele, kellel on väiksed lapsed kodus on ju. Ja siis ütleme 5 ärkad. Noh, siis on sul seal, ütleme, kui see väike põnn ärkab sul, noh, heal juhul 8, kui ta ärkab 7.30-8, et sa tekitad enda aja sellise hommikul siis 5,
kuni noh , ütleme jämedalt 8, et seal on siuke 3 tundi , kus sa võid teha , noh , sa võid proovi . see meie pimedus . tekib küsimus , su naine ikka teab , et sa valmistad meile . oota , kas sa oled kodus ? Silvia ikka teab , et sa valmistad meile . sa oled kodus siis , kui sa ärkad või ? ei no jaa , ma Kaarsilla kaare peal ei ärka nagu mõned endised , kes lõpetasid profispordi Tartus , et ei , aga sa võid proovida , selles mõttes on jumala pull nagu asi , ma vaatan . Ma näen suure akendest naabrite tulesid ka nagu , mul on naabrid seal teises majas ja kõik on pime nagu , siis tekib niisugune vaimne eelis , et teised veel magavad , aga ma juba toimetan . sa saad , noh , see on niisugune aeg , kus sa võid teha ükskõik mis tahad teha , vastad meilidele , käid jalutamas . arusaadav , noh , ma olen ju oma elus ka sellist kontoriinimese tööd elanud ja tõepoolest ma tean , et need esimesed hommikused tunnid on kõige produktiivsemad ja noh , ilmselt kõik teavad seda  aga lihtsalt see , mis sa praegu rääkisid , noh , meie pimedas , külmas kliimas , see kõlab nii morbiidsena , et ma veidi nüüd imestan , et sa siin naeratad niimoodi . No tuleb leida ju ka keerulistes olukordades põhjust naeratamiseks , et mida ma siin . Ma küsimust esitades mõtlesin , et sa hakkad rääkima sellise ikkagi nagu ärimaailma sukeldunud noore , noh , ütleme ikkagi pigem algaja ärimehe sellistest esimestest , noh , katsumustest . no sa oled ju kuulnud , Elon Musk ja kes seal Donald Trump ja asjad ju ärkavad ka vara , onju . et ei , see , ma lihtsalt mõtlesin proovida , et jalgpalluri karjääri jalgpallurina sa siukest asja ikka naljalt ei saa praktiseerida . ja noh , eks oma põhjus ole ka selles , et igasuguseid mõtteid on peas ja muremõtteid ja stressi siit ja sealtpoolt , et . no aga tegelikult ju meil on päris palju , meil on see pole ainult jalgpallurite probleem , vaid see nagu spordist pärisellu tagasitulek , noh , meil ongi inimesi , kes ei saagi sellega hakkama , sina võib-olla sellise hea näitena  võib-olla äkki sul on siis ikkagi meile siin mõni õpetussõna nendele noortele praegu 30 pluss napilt meestele , kes ükskõik mis alaga tegelevad , aga ühel hetkel peavad sealt trenni rutiinist välja tulema . ei , ega ma ei ütle , et ma siin mingi musternäidis olen , ma ütlen ka , et mul on ikkagi ega kerge ei ole selles mõttes , et ja see on pehmelt öeldud , et eks ta on keeruline , noh , mitmel põhjusel onju  aga siia tulla siia eetrisse ja siin vinguda ja pasundada ja nutta , et see ju noh , mis see polegi kihvt , et aga noh see kõlab nagu nii klišeena , aga ma nüüd ei taha kõlada ka nagu mingi noh , kui mina olin noor , siis noh , ikka öeldakse , et see aeg läheb kiirelt ja noh , et see käib sõrmenipsust ja asjast onju , et aga noh , tee , mis tahad , sa ikka lased selle , jah , mis Varadom ütles midagi , noh , ega sa ei mõtle sellele ja noh , ma võin öelda neid samu lauseid siin tänastele noortele , aga noh . no 10 aastat on juba ikkagi väga korralik karjäär , kes juba 10 ära teeb , on ikka juba väga tublisti , noh , ma mõtlen nagu kõrgemal tasemel , 10+ on juba ju väga . sa mõtled nagu profikarjääri või ? no üldse jah , selles mõttes , et nagu noored ei adu seda 20-aastaselt vaata , eks ju . nojaa , aga noh , aga nüüd tänasel päeval ma saan öelda , et noh , see käibki niimoodi , sõrmenipsust , et jah , loob , noh , see on kõik omavahel seotud , et sul on ju mingis nooremas eas on sul mingid ebareaalsed unistused ja siis sa ei mõtle nagu reaalselt ja siis hakkab nagu elu peale tulema ja hakkab reaalsus tulema ja siis sa nagu hakkad asju paika sättima ja nii ta läheb . no sa oled natukene võib-olla meie kodumaine hea näide sellest , kuidas võiks üks edukas jalgpallur oma karjääri jätkata samas skeenes , aga nagu noh , ütleme jalgpalli sees , aga teises valdkonnas või noh , kuidas iganes me seda sõnastame . me räägime sinust täna juba kui ikkagi väga hinnatud jalgpallikommentaatorist . no see on sinu arvamus ilmselt . no ma ei tea , ikkagi MM-i järgselt ja MM-i ajal ma vaatasin , noh , ise endise kommentaatorina ma väga täpselt jälgisin , mida kellegi kohta arvati ja noh , mul oli , sa võid arvata , mul kodus on väga jõulised arvamused kommentaatorite kohta . aga ma nägin , et igal juhul olid sina üks nendest , kes sai pigem palju kiita kui kirumist ja vaatad kõige rohkem , vähemalt kaaskommentaatorite koha pealt kindlasti , nii et eks see on nagunii natuke subjektiivne , aga mina ütlen sulle endise kolleegina ütlen ,
et sa oled ikkagi väga õigel teel, et ma ei tea, kas sa selle kohta oskad meil midagi rääkida, et kas see on tulnud sulle nagu lihtsalt või kui palju sa näiteks nagu enda kallal tööd teed? See mõtled kommenteerimist? Jah. No, eks ma ikkagi ju olen selles valdkonnas sees olnud ju noh, rohkem kui poole oma elust julgelt ja kui ma ei saaks ennast nimetada selle ala spetsialistiks, siis tekiks küsimus, et mis ma siis tegin viimased 20 aastat, et tegelikult peaks ju jagama nagu seda jalgpalli asja üsna süvitse. Nii. Aga see kommenteerimine tuli kuidagi nagu, noh, see ju hakkab ikkagi kuidagi mingist otsast argnema selles mõttes, et ega sind lambist ei kutsuta kommenteerima, et seal ikkagi kogenumad inimesed indavad su ära, ma ei tea, intervjuude andmise põhjal või mis moodi sa ennast väljendad või kaamerees käitud on ju ja see nii-öelda kaamerees esinemise oskus, noh, see ei ole nüüd jalgpalluri ametiga seotud nii väga, et seal on mingid muud omad kaasa tulnud. Ma võin öelda, noh, ma saan aru, et sul on raske praegu ennast kiita, ma seletan ära, miks sind ilmselgelt hinnatakse. Selle MM-i ma võtsin konkreetselt nagu sellel MM-il muidugi ka teise suuna, et mis sest, et tegemist oli ERR-iga, aga ma nagu oma peas, ja ma ütlesin selle välja ka, ma tegis sulle või kellele seal, et ma võtsingi teise suuna nagu see MM ja tegin nagu asja veidi laadnemalt, kui ilmselt noh, ERR tahaks võibolla. No meie õnneks, vaatajate õnneks tuli see sul ikkagi suhteliselt okeilt välja, sest neid laadnemalt tegijaid me näeme nädalasse kuuleme eetriseks ju. Aga ma tahtsin siin kiita just selle pärast ja ma eeldan, et meie vaatajad nõustuvad, et ikkagi seal on oluline, et tööjaotus näiteks kas või põhikommentaator ja kaaskommentaator vahel. Et ma olen aru saanud, et sul on see nagu formaadi mõttes nagu selge. No sina tegid mulle selle selgeks. Sina tegid selle. Ei. Ma võin ära minna. Sa tahate tuba ka, ma käin läbi, pane teile toa kinni. Anname kingile ka sõna nüüd. Pigem, ei, kink võiks midagi tarka vahele öelda küll, aga see on selles mõttes vaata, et ma usun, et isegi meie vaatajad tulgas on palju neid, kes mõtled, no mis siis nüüd ikka on, et lähed, paned klapid pähe ja hakkad lobisema, eks ju. Noh, ja asja äda ongi see, et kui sellest tuleb välja lobisemine, noh, siis see kommenteerimise formaat kahe inimese nagu tiimina, põhikommentaator, kaaskommentaator, see on hoopis midagi muud kui lihtsalt, et kaks meest saavad kokku ja hakkavad nagu rääkima, nagu, et mis eile juhtus, eks ju. Nii et selles mõttes ma tahtsin siin ikkagi kiita, et väga... No ja ma tänan siin selle kiitusest ja noh, selles on selle õigus, ja, et see... No ilma naljata nagu, et selle õpetussõna ma võtsin ikkagi konkreetselt sinu käest, mis sa nagu välja tõid selle, et abikommentaator ja peakommentaator, et on ka meil siin, noh, sellel MM-il oli ka, noh, ma nimesid ei hakka nimetama, aga see näiriv jah tõesti, kui sul nagu, noh, eeldatav abikommentaator võtab üle siis ülesandeid põhikommentaatorit või peakommentaatorilt, et siis ülekanne võib minna natukene ühe ülbaliseks või selliseks. No aga annan nüüd siis oma nüüd järeltulijatele, nendele jalgpalluritele, kes sel hooajal lõpetavad karjääri järgmisel hooajal, et kellega nüüd peab sõber olema, et saaks ERR-i kommenteerima või Soccernetti tähtsaid mänge kommenteerima? No kelle? Minuga võtse. Kas sul on mingi väiksel direktori amet ainult kuskil? Kas on endiselt on nii, et stuudios ainuke mitte direktor on kink või? Ei, veel mitte. Mul täna veel paar telefonikõne oli, aga eks paistab, mis nendest välja tuleb. Aga ei, et ei, no, mis sõber olema. Et, no, eks ma olen nagu läbi oma karjääri ajakirjanikega kõigiga pigem hästi läbi saanud, et mul ei ole nendega mingit probleemi olnud ja mul on nendega nagu olnud, noh, julgen väita, et noh, parem suhe kui kingil võibolla või eks see tuleb nagu natuurist ka ja asjadest, et ja see on kõik täitsa fine nagu, et see ongi normaalne, ja. Aga noh, mul on tekinud mingid siuksed soojad suhted võibolla mõne ajakirjanikuga, kes kunagi, noh, põhimõtteliselt kutsus mind ju esimakordselt äkki oligi Tarmo Tiisler ja ERR-i kohe ja mitte mingit, noh, Eesti liiga mängu tegema, et ma olin ju tegema mängi, et see on mõeldav, et mul nagu joppas sellega, et ma läksin otse nagu ikkagi suurturniiri tegema ja ma olen varem kui seda lugu rääkinud, et seal
kas see oli esimene mäng või suhteliselt alguses, aga ma läksin esimese mängu, ma tegin puusalt nagu ikkagi. Et Tiisler helistas, ütles, et Jürgenson nüüd on tulekahju, et on vaja tulla. Ja mäng on oli, ma ei tea, 3 tundi Iraani mäng vist või midagi sellist. Okay. Ja noh, aga jah, et see, noh, see kõik on kuidagi nagu kujuneb välja niimoodi, et mis moodi sa oskad nagu rääkida ja mis suhted sul on. No, sa oled see, et sul on head suhted, seda näitab kas või see, et sa oled vist enam vähem ainuke mees, kes kõikides meedia organisatsioonides korrumööda kommenteerimas käib. Eile me nägime sind, eks ju, kuulsime sind ja nägime Soccernetis, õhtul nägime, kuulsime Viaplays, siis ERR-is sa just rääkisid pikalt, eks ju. No, seal Kalevi kontoris sa oled ju ka ikka vahel käinud. Kalevi kontoris ma ei ole käinud. Kaleviga on meil veel jutud pooleli, ma ei tea, kui ta vaatab meid, ma ei tea, kas ta vaatab, aga et, ma ootan ta kõne siia maani. Et selles mõttes, et kui ma Viaplayga selle lepingu tegin, ma elistasin tegelikult ERR-i ka, et küsisin, et kas, mis arvatakse, nagu, et minu huvi oli ikkagi MM-iga teha. Ja sealt öeldi, et, noh, et meil on niigi vähe neid kommentaatorid siin Eestis, et tega siin, et tee, mis tahad, et põhimõtteliselt, et saab igal pool teha. No, mulle ERR-ist ei elistatud igatahes. No aga sul on mingi väga turske leping siin ka ju siin teatud kohtadega ja palganumberdega vähe teised. Kuule, aga siit kommenteerimise pealt ongi hea üle minna meie siis äsja tegelikult juba alanud jalgpallihooaja esimese nagu suure mängu peale, et siis saame võibolla kingi ka seltskonda võtta. Muidu istub siin ja pärast imestab, miks tal ei maksta. Kõik räägivadki, et king liiga palju räägib võibolla, et see on normaalne. No aga tõepoolest, eile olid eetris ja selle pärast ma olen päris kindel, et enamus sellest mängust ka nägid oma silmaga. Kui palju sul seal nagu silma pilgutuste vahel jäi. Väga vinge lõpuga üleüldse sellise korraliku narratiiviga Flora Paide superkarikas 3-2. Kas meil toimetaja, noh, nagu ikkagi loen ette, mis toimetaja ütleb, küsib põhimõtteliselt niimoodi, et kas meil on Eesti klubi jalgpallis uus valitaja? Küsis ikka toimetaja või? Las king vastab sellele, nüüd anname kingil. Annab kingiris. Pikalt lahkan või teen kiirelt. Ei, kindlasti meil ei ole uut valitsejat. Teeme selgeks, see on ikkagi vara küsimus. Oli see. See on selge. No, kõik said aru, ma arvan, et me ei vaata, et on juba kursis, et kes need küsimuses siin esitab. Aga ei, meil ei ole mingit uut valitsejat. Finaal oli huvitav. Tekitas ka palju küsimusi. Mille partii osas muidugi. Aga mis mulle meeldis, vähemalt Paide nagu vaadates neid treenimänge näitas tõesti sisu, et noh, peale esimest poolega ma ei näinud mitte mingit varianti, et kuidas see võiks nagu tagasi tulla, et noh, Eestis kõik see ilm on jube keeruline, on ju see kunstmuru, juhid veel 2-0, kus isegi natuke pargid seal väga raske nagu väravalt lüüa. Mis mind pani imestama selle mängu puhul oli muidugi Flora avatavus, no ütleme, standard olukordas, et igakord, kui vähemalt teine poolek, igakord, kui selline tekis seal trafikas, korner midagi, niukene paanik hakkas kohe peale. Mis mängust välja veel tuua, tahaks muidugi kiita Saarmat, et no, paljud on küsinud, et kuidas siis see noor mängija peaks tulema ja olema ja siis vaadake, Robi Saarm on nagu hea näide, kuidas üks noor mängija võiks tulla ja siseneda kõrli. See on 21, eks ju? Ja, ta ei ole küll nii noor selles mõttes, aga ütleme, et ta on selline mängija, kes tuli ikkagi eelmine aasta. No eelmine aasta debüüt tooaeg. Ja põhimõtteliselt võib öelda, et no, lõi jala kukse lahti. Et ta tuli, ta mängib. Ta ei tee midagi, erakordselt midagi, aga ta on alati olemas. Ta, plus veel, mis muidugi tema kvaliteet muidugi, senderdused, nurgalöögid. No see tõesti, see on nagu tõesti tasemel kvaliteet, mida ta näitas ka isegi sellise väljaku peal, sellise, ütleme, katte, noh, ütleme, ilmaga. Et tõesti nagu hea on vaadata. Et, ta ei tee midagi nagu üle liikset, aga ta on alati olemas meeskonna jaoks. Ja plus kui külma närvi vereliselt ta lõpetab muidugi need rünnakud, et poisi on ikka löök, ütleme, jalg on väga paigas, et see mõttes nagu, et see on nagu hea näide noortele, et kuidas võiks tulla, et sa ei peagi tegema midagi ulmelist, aga noh, kuskil õigel ajal õiges kohas, et sul peab olema mingi kvaliteet, mille pealt mängida ja oskab väga hästi seda oma kvaliteeti, ütleme, ära kasutada. Kolm väravat sisse lasta endale, et selles mõttes ma ei tea, kas Tarmo mainis, et kaitse mingil hetkel nagu ikkagi üllatavalt palju rabistab, et kas sul jäi sama siis? No seal, jah, no ütleme, et tõugeselt seal, ütleme, kui palliga mängus osakonnas tundub ta, noh,
minu jaoks, vähem mulle isiklikult nagu üllatavalt okei ja ikkagi need seal eelses mängus ta ka paar korda ikkagi pani päris korralike Karol Metsalike sööte sinna poketis liikund Ojamaale ja aga no seal jääb kahe värava puhul kindlasti ikkagi tõuge see nagu positsiooni valik ja välja lendamine liinist maksis nagu päris valusalt kätte ja no selliseid asju Flora suguses meeskonnas sa ikka lubada ei saa, et ma arvan, et see eksperiment nagu mis eile, no, mida ma julgen ikkagi nimetada eksperimendiks seal, mis nad selle kaitseliiniga tegid ja mis nad seal toimetsid, et seda väga tihti me OL nägema ei hakka sellist asja. Ehk et kui sa nimetad seda eksperimendiks, siis nüüd see õige lahendus siis Jürgen Hennu jaoks on siis milline liin? No tavaline, täiesti tavaline neljane liin ilmselt ma eeldan. Et, no, kuusk on üks ja noh, eks siis kes seal saab näha. Ma arvan, see tõugisega tuleb seda tegeleda. See sama moment, kus ta läbi lendas, on ju väga lihtne. Me teame jalgpall, mine teeb iga kas või. Sa lasta see moment, kus ma ei mäleta, kas oli ikkagi, kas Kaimar keeras tõugise pealt maha või? Kui tuli see esimene värav, kui ta mängis Saarman ette. Ma ei praegu panna kokku ütleme, vaheti ole, kas see ei tuugis või on tuugis. See moment, see ongi see moment, kus nagu noor mängija tegelikult saab oma kogemuse ja kus sa pead aru saama, et 20-25 meetrit väravas, noh, sa ei saa lasta nii naiivselt nagu enda pead maha keeles. Pigem teeb iga, vaheti ole, võta seda trafikas, mida iganes selles mõttes. Aga see on, ma arvan, et tuugisele nagu, noh, ma ei tea, kus sa veel, et ta on ikkagi vasaku jalgne, mis on suur pluss. Minu mees Sepik, Luka ja kes seal veel on, kes kaitsed. No kõik ülejand on ju parem jälgsed. Ja ma ütlen, et kõik on parem jälgsed. Selles mõttes, et noh, tegelikult nagu Enni puhul, noh, ta on väga hea väljund, ta on noor. Muidugi ta teeb vigu, ilmselt see jääda ainukeseks on ju, aga ma arvan, et selles mõttes, mis Floras nagu tehakse, nagu okeilt on see, et ega seal nagu arvestatakse, antakse see võimalus ja noh, sellega on arvestatud, et need vead tulevad sisse. Koondises ju tegi ju minu arust ikkagi debüüt oli ikkagi väga viisakas debüüdi kohta, et seal ju vähe nõks ikkagi julgen väita, et kõrgema klassiga meeskondade vastu tõugeselt olid väga okeid mängud. No võt, praegu rääkisime kiirelt kaotest eelmise aasta meistrist, aga Paide, et noh, jättes nüüd huumori kõrvale. Me oleme siin saates, noh, tegelikult ilmselt enamusvaateid saab aru, Kams on võibolla kõige tundlikum natuur, kes arvab, et me teeme tal aegalt liige. Me oleme siin viskame igas teises saates õhku küsimus, et millal Karel Voolaid eks ju lahti lastrite. Karel Voolaid ilmselt sai endale mitu kuud aega, mitte nagu halvas mõttes, vaid tal on nagu täna nagu hingerahu stressi mõttes palju lihtsam jälle tööd teha. Natuke isegi kahju nendest ennustajatest, kes enne superkarikat pidid ennustama, et kes esimesena kinga saab, seal oli ka Voolaidi pakutud. Ehk et meil ei ole kindlasti Karel Voolaidi vastu midagi ja ma arvan, et või mu küsimus ongi see, et noh, mõlemad olete siin vanad jalgpallurid, sa oled 0-2 poolajal taga ja midagi sa pidid seal vaheajal õieti rääkima meestele. Midagi ütlema õigetele meestele õigeid asju, et sa tuled ja see ei olnud ju nii, et nad oleks kobistan need väravad või noh, nad ikkagi mängisid selgelt paremini. Kas ma olen õigel teel, et... Selgelt paremini, kui nad ise mängisid esimesel poolel. No kui nad mängisid paremini, kui nad mängisid esimesel poolel, just nimelt, selgelt paremini. No mina nii palju, kui ma kuusin ka intervjuus, et ma ei tea, mis Karel võis rääkida reetus ruumis, selge see, et seal mingi äratus, kell löödi nagu käima, aga... Et nad pidid agressiivsemaks muutuma, mida nad ka muutusid, on ju. Et nad võtsid natukene kõrgemalt vastast vastu. Eks seal oli, olema ausdega, natuke on ka sul õnne vaja ikkagi Flora vastu tulla 0-2 kaotuse just välja. Noh, ma arvan, et need asjad kui kõik lappisid. Ja kui ma nagu analüüks seda mängu niimoodi, et ma nagu ei ole praegu Kareli või Kerdi või kellegi sõber, on ju. No. Et selles mõttes, et ega seal mängus tegelikult oli väga palju ka nagu lünke. Noh, minu jaoks oli seal... Tublid nad võitsid selles mõttes, näitsid sisu, see on ju, see on klaar, aga ega seal oli väga palju ikkagi ka nagu, noh, sellist asja, noh, ma ei tea, kuidagi väga suured vahed olid sees, kuidagi natukene minu jaoks nagu oli seal sellest joppamisefekti oli ka väga palju, nagu. Mitte pahas mõttes, absoluutselt. Ei, ma võtaksid ka mõttest kinni, et täpselt sama meelt, et loomulikult 0-2 tuled välja võidad, võitjat üle kohut ei mõista, et kõik need jutud on ju noh, kindlalt ilge emotsionaalne laks enne hooaega. Aga nüüd, kui see täna see võidujoovastus üle läheb ja loodetavasti nad teevad ka ikkagi mingisuguse vähe tõsisema analüüsi seal on ju,
siis noh, vaadake seda esimest poolaega Paide, noh, võtame nüüd konkreetselt Paide palliga mängu näiteks või ülesehituse või, või mingid sellised asjad, et, et see oli ju, noh, noh, seda, noh, seda ei olnud, et see oli esimene poolega. Mis sõna sa tahtsid kasutada? Mis sõna, mis vahet pole, mis sõna ma kasutan, et, et eks nad saavad ise ka aru, et, et oli, neil oli raske ja noh, seda võiski arvata, et see nii läheb, ne. Aga nad ei saanud ju, noh, okei, okay, kaitseliinis neil lasti seal mõned söödud lükata ja vära vahile ja siis tuli sealt pikk pall ette, noh, Kaimar seal paar korda võitis, et, aga ülejäänd ju koristati sealt kõik ära Flora kaitsete poolt ja teised pallid korjasid rohesärgid üles, et et no esimene, ma võtsin ka ülekandes seal kohe välja, võibolla, noh, tagantjärgi siis targutades, et võibolla liiga karmilt, aga ma võtsin, ma ei näe varianti hetkel nagu, aga see oli nagu hetke, mis ma hetkel nägin selle põhjal nagu tehtud, et no, kui, no, see on olema ausalt, ega väga paljud momendid ja mingi momentumi Paide sai ka tänu sellele kätte, et võtta sama Robi Saarma, on ju. Oligi tema see jälle kvaliteetne korner, mis tekitas seal selle tohuva pohu, siis või see pall jääb sinna lahtiseks, siis või see kuidagi Flora ei saa sealt oma poole pealt välja, on ju. Sama jälle mingi trahvilük tuleb jälle kvaliteetne, sul senderdus on ju, enne palli jääd sinna süsima, kuidagi mingi aeg see Paide sai selle momentumi kätte. Aga no, samas, noh, ei olegi midagi, aga tänapäeval väga palju me teamegi, ongi mänge, kus väga palju lahendavadki individuaalsed oskustega, siis seal ütleme, Kaimar on ju keerab kaitse pealt maha, lükkab selle Saarmale, lööb ära, on ju. Teine samamoodi see lisa ja minutite värav, on ju. See on natuke ping-pong, pärast saadakse rinnale, ops ja sööd sooni, on ju, Saarma lihtsalt lõpetab ära, ilusti ongi kõik ja mäng tehtud. Et me ei saa öelda, et mingi nüüd katastroofiliselt suur vahe oli, aga noh, on ju, seal pennal võibolla jäänd andmat, ma ei tea, keegi ütleb, et seal slow motion järgi vaates võibolla seal ei olnudki pennalt. Minule, kui ma vaatasin lihtsalt seda televiisori, siis tundus on ju noh, puhas pennal. Ja ei, me kindlasti peame rääkima, sa ise ütlesid, eks, et küsimärk oli palju, mainisid ära kohtunike töö, eks ju, noh, ja me täna nüüd 24 tundi hiljem ju oleme palju lugenud, kus siin ikkagi väga, väga suured arvamusliided arvavad, et, et seal tehti ikkagi valitsevale meistrile kõvasti liiga, et sina vaatasid seda nagu seal koha peal ja nägid. Ei, ma vaatasin koha pealt, jah, ma vaatasin selle olukorra samal hetkel videost ka üle. Et, nüüd sa räägid et, sellest kõige viimase üleminutite olukorrast juba või meil, tegelikult meil tekitati küsimus kahe olukorra kohta. Üks oli see, kus lükati allikud kätega selga ja siis tuli väravaht sealt joone pealt või kasti. Ja kus väravahil vedas, et ja. Ta ei saanud sinna esimeses olukorras käsi vahel, siis oleks olnud punane ja tusse olla minek, aga seal lükkad, jah, kollase kaardiga vist juhkem või kes seal oli, lükkas allikud selga, oleks pidanud olema, noh, ma ei tea, mis värvi kaart siis. Aga ja mina eelkõige räägin ikkagi sellest, noh, sellest andmata jäetud penaltist alliku vastu, et alliku, kes tegi muidugi, ma eile õhtul kingi leelistasin ka, ütlesin, et kiitsin allikut, et üle platsi meesi, et tegi kõvasti mängu. Ja et, no, minu arust ma vaatsin selle slow motionist selle sama mängu ajal tuli meil selle ekraanil, et me nagu üritasime ka kaaskommentaatoriga leida nagu mingit õigustust sellele, et miks ta ei annud, aga see piirdus nagu ühe sellise õhku visatud lausega ja seal noh, mul ei ole kohtuniku pabereid, ma ei tea, keegi on siin läbinud koolid. Minu jaoks oli see penaltine. Harrastuskohtunikud ütlevad, et juhkami läks maha ja alliku hakkas tast lihtsalt nagu üle hüppama ja siis noh, võibolla oli. Ja nüüd ma ütlen selle harrastuskohtunikele, et mingi nii palun, ma võin ise teid vastu võtta selle. Ma küll 90 kilo ei kaalu nagu juhkam on ju või 85, ma ei tea, ta on päris suur poiss. Aga jätke ennast maha, pange putsad jalga, ma panen ka putsad jalga, ihaks juks panen kuuesed, et teile paremini asjaks teha, selgeks teha. Jätke palun seal, miinus palju seal eile oli, -10 ütleme, kunst muru peal, jätke jalad maha, ma tunnes paagega sisse. Ärge hüpake üles ja vaatame, kus me pärast kohtume. Suure tõenäosusega on Emma Laks. Ei no ja seal... Alva tõenäosusega sööd veel kõrrega 3 kuud. Seal vaatake see juhkami reaktsioon tasub ka üle vaadata, et ega ta oli ka ise nagu suhteliselt üllatunud, et sealt ei tundki penaltit, et ta nüüd arglikult tõstis korra käe püsti, et oi. Aga seal, jah, noh, ja see, noh, see penalti olukorraks ma... Ei, mis ma arvan, et, noh, ei... Noh, kuidas ma ütlen, et korrektselt... No ei õnnestunud peakohtunikul minu arvates nagu eelne vilepartii, et oli veel seal mõningaid selliseid, noh,
kuidagi rabe oli, ütleme siis nii. Aga noh, anname andeks, et hooaja esimene ametlik mäng. Aga... Ma ei tea, kas Eestis on võimalik, vaata muidu, vaata Inglismaal või kuskil sa saad aru, isegi kui kohtunike see kontor nagu, noh, võtab sellise suhteliselt ümmarguse seisukoha, ei ütle, et kuule, et see mees ei saanud üldse hakkama. Aga sa saad selle järgi aru, et vennale 2 kuud ei anta ühtegi mängu, eks siis sa said aru. Noh, tagant järgi saad, jah. No, aga meil on neid mehi nii vähe, vaata sa ei saa nagu... Aga on nüüd... Sama nagu kommentaatoritega. Aga on nüüd undu praegu ikkagi räägitakse, et umbes, et keegi vaatas seda slow motionist ja võibolla seal ikkagi ei olnud seda pennalt ja võibolla on mingi nurk siis, kes näib, seda vist varri neid kaamerad ei olnud sel mängul, et... No, aga see, kui nad mõtlevad neid slow motion, mis ma vaatan kui telekas, siis no, ma ütlen lihtsalt, et võibolla enne ma ütlesin, et paneme kuuesid jalga ja et ma näitasin, et see on mitte ainult inimlik reaktsioon, vaid sa lihtsalt peadki seda tegema. Kui sul tuleb selline spaage, ta palli puutunud see moment selles mõttes juhkama. Ta ei puutunud palli absoluutselt. Sa pead üles hüppama, kallid inimesed. Sa pead, see ei olegi varianti, et sa ei hüppa üles. No. Kui ta oleks sinna nüüd jalad maas jäänud, no, siis ma räägin, et no, ilmselt oleks kallikul uuega läbi olnud, et üks mäng ja kaks väravat ja kõik. No. Et see on, sa pead üles minema see moment. Aga et me nüüd seda teema kokku võtta, jah? Ei, ma ei tahtnud kohtunike teemat kokku võtta. Ei, ma rohkem ei sekkugi. Kokku võttes see mõttes nagu mingi meil peame aru saama, et ega kohtunik 3 väravat on ju ei löönud Florale, et selles Paide ikkagi teine poolaeg tuli julgelt välja, olid agressiivsemad ja ütleme siis minu jaoks individuaalsete oskuste pealt lahendasid selle mängu. Jaa, tahaks ka öelda, et see Saarma need 2 lõpetamist olid ikka väga nagu külma närviga ja mis ta läks seal see 3. väravatel ja lõi ju 92-50 või midagi sellest, et ta teadis täpselt ju palju seal kella peal on ja ta nägi seda olukorda, et väravahegi silmitsi ja rahulikult sise küljega, noh, täiesti külma närviga. Ja väravat veel nagu juba oli põhimõtteliselt pikali, ta ootas selle ära ja veel nagu no, kõrget Eestis üle ja mis ta veel enne seda, mis ta mul tegi Saarmaga hästi, et paljudel noortel õppida, et kaitse tegelikult tuli siit poolt, oli parema jala peal, et ta ilusti läks kohe palliga kehaga ette, et ainuke variant, mis kaitsel oleks on teha, ainu oleks siis ta praad maadamõte, oleks on pennal, punane, mida iganes, et see on jälle niisugune hea näide, et kui hästi ta selle olukorra, mitte ainult see lõpetamise osa, vaid ka enne seda, kuidas ta selle olukorra kõik ära lahendas enda kasuks. No nii, noh, teie kiitsite siin individuaalset meisterlikust ja konkreetselt Robi Saarmat. Ma ikkagi siis kordan veel üle, et kui meeskond tuleb riietusruumist välja, teise poole alguses on 7-0-2 ja võidab 3-2, siis kiidame ikkagi korra peatreenerit ka veel. Ei, no kokkutas kogu meeskond, ega Saarma lõpuks ei mänginud ka üks on, et keegi pidi talle ju toeks kolemale. Just. Ja noh, ma ei tea, kas meil on hea meel või on meil kahju, et Gert Kamsi siin ei ole. Noh, Gert sellise emotsionaalse jõuliste sõnavõtudega mehena oleks täna olnud huvitu kuulata, mis ta nüüd peale karikavõitu siin nagu meile kõigil ütleb. Aga seda me siis ei saa nautida, saame nädala pärast, kui Gert on tagasi. No ta kindlasti vaatab. Ja, kindlasti vaatab. Ja tervitame teda muidugi ja veel kord palju õnne siis Paidele superkarikavõidu puhul. Aga Premium Liiga hakkab meil sel nädala vahetusel. Ja seoses sellega, nagu tavaks on, juba võib isegi öelda selline traditsiooniline ennustus, kus me ise siis osalesime, sina kahjuks külalisena osaleda ei saanud, aga sul ei oleks siin väga palju šantse olnud. No ma võin puusalt ka panna paremini, kui seal ma vaatan selle üle seal. Me saame seda ennustust ka üheskoos üle vaadata, sest erinevalt minust, Kamsist ja Kruusist ei suutnud Tarmo Kink enne saate algust oma vastuseid toimetajani toimetada. Toimetajale saate ära need. Inimesel on uus iPhone, ei tule midagi lahti, midagi millegi hakkama ei saa. Muidu oleks meil siin kõik juba võimalik kokku panna, aga me saame ka veel ise endi vastuseid võrrelda siis ka rahvaarvamusega. Meil on siis nagu Kristjan Jõekalda saates, et rahvas arvab. Ütle kõva ära, mida rahvas arvab? Kes selle ürituse kinni paneb? Sa tahad tagant ette. Ei, no rahvas teab. Rahvas ei tea veel, mida... Rahvas teab väga hästi. Kõige viimane küsimus, mida rahva käis küsiti, oli, et kes nendest ekspertidest võidab omavahelise ennustusvõistluse? Väga napilt esikohal, Tarmo Kink. See ei ole väga napilt, tegelikult ma võin teile öelda. No, ma näen 37%. Toomas Vara teisel kohal 30,8% ja ülejäänud 2 tegelast, kellest omakorda Gert Kams pikalt viimane, on siis Kruus ja Kams. Ehk et rahvas jagab ikka. Ilmselgelt paremad ennustajad rahvaarvates on praegu stuudios, nii et meil on väga sobilik need see tabel üle vaadata. Ja ma panen, Tarmo, siis sinu vastuseid kirja. Ma võin tegelikult teha Jürgensonile siia oma lahtri, et vaadata, kas pärast. Hoiatuseks sulle, et eelmine aasta samasugune see ennustus. Nii. Pikalt, ja nüüd ma ei liialda, pikalt
liialdab. teise koha ees võitis selle Toomas Vara. No. Ja mitte ainult sellepärast, et need kolm ülejäänud venda pakkusid, et Markus Jürgenson lööb ka hooaja jooksul värava. Mida ma pakkusin see... ka spordirektorina. Ma tegin kõik, et sa lööksid ja sa ei löönud, sa vedasid alt mind. Seal on vaja ühe serbasega asjad ära klattida. Muide, meil tekis üks mäng oli variant ka veel. Ma ei tea, kuidas sa ära ei löönud. Ma mäletan, kelle vastus oli, aga sul oli variant. No. Meil tekis küsimus, sa saad praegu otse allikas, saab ise vastata. Kas sul oli... Kas sul oli särgi all? Ei olnud, ma see, et ma ütlesin, et mul on. Mis sa tegid selle särgiga? Mis ma tegin? Ootab. Silvia kannab kodus seda. Nii, aga vaatame oma ennustuse üle ja ühtlasi saab Kink meil rääkida ka, miks ta vastab just nii, nagu ta vastab. Ja. Esimene küsimus oli, kes tuleb Eesti meistriks? Gert Kams vastas loomulikult Paide, mis on aru saada, ega tal palju muid võimalusi vastata ei ole. Kruus vastas Levadia, Vara vastab Flora. Ja... Ma vastan Kalju. Aha, sa nagu meelega vastad erinevalt teistest. Ma põhimõtteliselt ei vasta Flora, on ju, väga lihtne. Selles mõttes. Ja siis mul jääb üle Paide, Kalju, Leva. Ja miks ma valisin Kalju? Kas sa tahad nagu infot ka, tausta infot, et näiteks kes eelmine aasta võitis või noh, et nagu siis... Eelmine aasta võitis Flora. Või sa mõtlesid ennast jälle või? Aga miks Kalju nagu... Ma arvan, et sellel meeskonnal on seasta on kvaliteeti, neil on sügavust. Ehk et sa ei tee praegu nalja? Ei, ma ei tee nalja. Panna kirja. Sa arvadki, jah? Jah, ei, ma arvan, nagu, noh, ma ütlesin, ma kõige lihtsamaks minna Flora. Rahvaga kaasa ja öelda Flora, aga nagu kõik, kes tunnevad mind, ma ei ole see vend, kes läheb massiga kaasa kunagi. Ja selles mõttes Kalju, et kallid vaatajad, ma tean, te ennustasid, et minu võitu võibolla nüüd olete pettunud. Nüüd hakkab meelega raiuma. Sorry, aga noh, ma valin alati natuke teise tee. Jah, ma näen, et neis võiks olla sisu, ma arvan, nad peaksid olema näljased. Ja miks mitte, no? 59% vastajatest, meil oli 146 osalejat ennustas peale meie. Et arvasid nendest omakorda siis 59% arvasid Flora, 33,6% arvasid Levadia, siis tulevad seal juba päris väikeste protsentidega Paide 4,8% ja Nõmme Kalju võit. Oleks see Paide näiteks on samad vennad, kes võid eelmine aasta kõik alles, natukene see võib olla üks, kaks seal pusletükk ära vajata, mida juurde tund, siis võib olla oleks isegi pakkund hea meelega äkki Paidet, aga praegu ma arvan millega pärast, et võib olla tervooaeg plus veel Euroopa mängud juurde panna, plus veel karikas on ju ka sees nad, et natuke oleks vaja neil nagu sügavast juurde, et võivad ka kõiki rahulikult üllatada, arvastas seda, et tõesti nad näitasid praegu superkarikas ikkagi sisu, et ei tund see mingi 0-4 ja peale 0-2 pool aega, aga jah. No jah, ja lisaks veel, et see Levadia on tegelikult päris suur küsimärk, et seal võib minna nii ja väga naabidi ka, et see on nagu mustmaa praegu. Aga mis ma olen vaadanud neid treenimänge, ma mõndasi jälgisin ka, mis nad Türgis mängisid, et ja mis ma olen kuulnud ka läbi siis teatavate kanalit, et treener pigem treeneriga ollakse nagu mängijad ise treeneriga on rahul. Mängupilt iseenest oli ka täitsa okei, et seal ei olnud mingi kaost või midagi, et sa said aru, et kuidas on midagi üritavad mängida. Et aga jah, et seal ongi, kuidas see nüüd hakkab minema, on ju, et no kuidas see minema hakkab ja kuidas see kogu nii-öelda noh, ütleme kogu pandud komplekt nagu oma vahel kokku jookseb. Ja ei ole väga kerge tegelikult nagu minna nii uue meeskonna, kus on nii palju ikkagi uusi mängeid, ei ole kerge minna hooajale vastu, aga võib väga hästi ka töötada. Kas ma panen, Jürgenson, sinu nime taha ka mingi vastus? Pane Flora. Nii. Kes tuleb Eesti karikavõitjaks? Kas te tahate teada ka paare, kes eile just vastamisi veerand finaali? Ma tean. Päris põnevalt see. Trans Paide, no seal on Flora. Tabasalu on poolfinaalis, ütlen ma. Mm-hmm. No. Ei küsi. Ei palu. Täna võidab. Ehk et ma võin öelda, karikavõitjaks on Kams loomulikult pannud Paide, Kruus pani Flora, Vara pani Flora.
tunnistan ausalt, ootasin ära need loosimused. Ja nüüd tuleb kink ja ütleb Kuressaare. Kuressaare. Kõik need 146 inimest seal telerite ees on praegu hoiavad peast kinni. Ma võin öelda täpselt mitu inimest. Ütlesin 146. 54 nendest. Peale saadet on kummi tühjad autol. Ei, Kuressaare. Võidab karika. Nii, Jürgenson. Flora. Kellega see Flora mängib? Kurega. Mis seal vahet? Kurega ja Paide mängib. Transiga. Võõrsil on, ja. Jah, ja siis on Tammeka sai selle Jõhvi Fööniksi. Ei, no, see on see... Ära neid üldse puutu seal. Ja Tabasalu FC Tallinn. Ja no see... No... Narva. See Kuressaare on kingilt tegelikult, ma saan aru ta pointist. Aga ma panen kuramus. Pane Fööniks, ole Jõhvi. Paide on ka hea võimalus. Ei, Paide on, jah, Karel Voolaid eile mainis, nad ei ole veel tema käel karikat. Kaitsmund või? Karikat kaotanud karikamänge, ei superkarikat ega karikat, aga pane Flora ikka. Ja, ütlesin ammu vastu ära, mida sest on mõtla. Ära, pane Paide. Nii, Paide, jah. Ehk et Flora on siin pika puuga favoriit ka rahva ja seas. Rahvas pidi ennustama enne loosimist. Loosimine oli eile õhtulva. Jah, see on mõned targemad jõudsid võib-olla ära või noh, kellel kogemata võib-olla. Ja ma meele kootsin, et Kuressaare veel vastase ja siis panin. Ehk et Flora 70% ja siis on 21% on Paide, nii et teistel on selgelt vähem seal võimalusi antud. Nii, kes on värav plus sööt arvestuses hooaja parim mängija? Siin on Kams ja Kruus ühtmoodi arvanud, et see on Robi Saarma ja mina tahtsin siin selgelt eristuda, kuna ma teadsin, et enamus maailma paneb sinna, ma ei teanud, et enamus ma arvasin ise, et siin vähemalt kolleegid panevad. Ma panin veidi rajuma lahenduse, ma panin Levadiasse läinud Jaan Jakovlev. Ma panen Saarma. Kink läheb siin veidi turvalisema valiku peale. Palju see Saarma eelmine oeg neid sööte jagas siis? Sööte ei olnud väga palju. Ei, oli küll. Oli või? Oli. Ta andis kõik standardid ka. Ta annab standardid ka, jah. Ehk et 2/3 vastajatest on... Peglar Viljan läinud. Kostja Vassiljev. See on päris keeruline küsimus. Ma ei usu, et Saarma. Ta arvatane. Ma panen, et kelle ma panen? No. Ma panen, et see... Ma panen selle Levadia prassi. Nüüd tuleb töölist. Ta ei anna ühtegi sööta. Et ta lööb nii palju. Ütle mulle nüüd ta nimi ka. See oli Felicia või? Ei. Levadia prass. Ma panen, et ta lööb nagu... Püsib terve ja jonni ja lööb lihtsalt nii palju. Okei, no nüüd tuleb üks lihtne küsimus siia vahele. Kes neist neljast lööb kõige rohkem on Aleks Mattias Tamm, Mattias Männilaan, Senjohvias ja Robi Saarm? Nüüd on tegelikult, ma tahaks, et nagu lööb võibolla rohkem ära, et ma tahaks panna tegelikult Tamm. Aga kuna on see oht, et ta võib suvel näiteks liikuda kuugile. Võib liikuda ja ta on vigastust aldis. Ja, et siis ma nagu, nüüd ma ei tea, nagu ma teaks, et ta ei liigu, enne teeb siin korralik hooaja ära, siis ma võibolla panaks ta, aga nüüd kui ta, noh, mis ma ei saa, Tamm, Senjov, Saarma ja kes see veel? Männilaan. Männilaan, jah. Männilaan. Mis rahvas arvas? Kelle vastu Männilaan lõi... 10 minutiga hätriki eelmine aasta. Noh, et sina tead seda. Ei, mina ei tea. Ta saad tööda Levadia praegu. No, ma mõtlen just selles mõttes, et noh... Ei löönd Levadia. Ei Levadia olnud, ei. Paidele, ma arvan. Mida? Paidele võid 7 punkti Paidele. No nii, aga pane nüüd ära. Tamm, Männilaan, Senjov, Saarma. No Tamm, annan sulle... Sul on suveni aega. 2/3 vastu, sa arvad, Saarma. No selge, no siis on Tamm. Paned Tamm, või? Jah. Ja Jürgenson pani Saarma. Nii, millise meeskonna peatreener saab esimesena kinga? Kams pakkus Levadia, Kruus pakkus Narva Trans, Vara pakkus Tammeka. Pane Flora.
et läheb ära OIK-sse. Ma ise mõtlesin, kui läheb ära, kas siis läheb arvesse või? Ei ole vallandamine. Ma paneks ütlesin mitte keegi enam. Ma arvan, et keegi millegi pärast seda kinga. No, vaprus jääb nii püsima. Selles mõttes. Ja ma olen nagu naljakas oleks panna, nagu ma ei, kuna ma tunnen ka veel isiklikult kõiki neid peatreenerid, siis nagu ei taha ju kellegile nagu halbam. Ma panen, et keegi lähen. No. Kõik jäävad alles. Mingil põhjusel arvab väga suur osa rahvast. Terehov. 33% arvab jah, et Terehov on. No siin saab aru ju loogikast, et võta ajalugu lahti. Et kus... No jah, aga samas eelmine aasta ju Bondarenko teed enne seda see üks vend, kes oli tegelikult oli kogu ja lõpuni, võibolla enne viimast mängu nagu läks. Oli, ja neil ei olnud ju tegelikult eelmine aeg midagi erilist. Ja Bondarenko oli põhimõtteliselt ooja lõpuni ju. Et Tammekast ei lööda, Kuressaarest ei lööda, Pärnast ei lööda. No. Ainukesed variantid Florast ei lööda. Harjust ma ka, et ei lööda. Mina, ma panin Tammeka sellepärast, et ma kartsin, et seal noorel poisil ei pruugi nagu sama hästi nüüd õnnestuda hooaja algusest peale, nagu läks hooaja see lõpuosa tartlastele. No seal on... Et need ootused on täna selliseks nagu natuke kõrgema laetud ja võibolla ebaadekvaatselt kõrgeks, eks ju. Sest noh, see sats ei ole nagu palju tugevamaks läinud. No sa tead mõnda peatreeneri, kes Tammekast on vallandatud või? Ja see... Portugallane, kas teda ei valandatud? Ta üleks ise minema kuskile seal. No ta arvas, et ta läks ise. Ei, see ei olnud ka ikkagi valandamine. Et, kas sa tahad ka kriipsu panna? Ei, ma ikka võin midagi panna. Ma mõtlen samamoodi, kas Narva, Levadia või... Jah, väga huvitav oleks tegelikult... Ei, Paide ka ei valandana. Seal nagu taandub see asi natukene muudele asjadele, et... Paide oli teisel kohal, aga see enamus inimesi pakkus enne superkarikat seda kindlasti. Mm-hmm. No ei, mina pakun siis, et no, ma lihtsalt lähen seda teooriat, et mitte, et ma tahaks, et see nii läheks. Mul on seal väga palju sõpru ja asju ja ma ise mängisin seal, et aga arvestades käekirja, siis ma pakun Levadia. Et noh, äkki tuleb selline stsenaarium, et tuleb seal esimese 9 vooruga... 3 punkti, jah. Kas nüüd nii hullusti, aga... Ja siis kuskil lahvatab. No siis sa võid kohe vastata ka jah, ei, eks ju ära, sest järgmine küsimus ongi, et kas Levadia peatreener... No taktikaliselt oleks õige mul vastata nüüd, et ta on hooaja lõpuni ju... Et võtad vähemalt ühe puhul. Jah, jah. No öösõnaga küsimus kõlab, et kas lõpetab hooaja peatreenerina või ei lõpeta Levadia? Ma arvan, et lõpetab. King paneb jah ja ma võin öelda, mina panin ei, Kruus pani jah ja Kams pani ka ei. No, lähme seda Hispaanlane, ma panen ka ei siis. Nii et hispaanlasel on 50-60 šansid meie ennustuse järgi. Nii, ja nüüd on mitu penaltit antakse 10 esimese mänguga. Selle küsimuse mõte oli see, et kas VAR mõjutab nüüd näiteks seda sorti otsuseid oluliselt või mitte. 10 esimese mänguga, ehk siis ja, ma võin põhimõtteliselt ühe vooruga. Ja põhimõtteliselt, noh, ka me võtame nagu järjestus, et kui seal ei tõsteta midagi jälle, aga 10 esimest mängu, mis on ära toimunud, mitu penaltit on antud ja ma võin öelda ka, et eelmine hooaeg anti 3 tükki. Ma tassin midagi sinna pakkuda kuhugi sinna kanti, nagu, aga ma mõtlesin äkki 6 ise välja, siukse numbri 6. Ehk et Kams pani 7, Kruus pani 3, mis on siis eelmise aasta number, jääks nagu samaks, mina panin ka 6, King pani 6. Te olete näinud seda videot Talid halliturniirilt Karhu, kus ta käis seal ekraani juures. Võimust kõik otsused vaatas ümber. Nägid seda videot. Kõik olid penaltid ja kõik otsused olid valed. Kõik läks vaatas üle. Ta mõnes mõttes vedas, et super karikas ka varri poolt, et oleks pidanud ka ja siis kolm korda minema sinna ekraani juurdest. Ja peale seda, kui ta käis seal juba ettevõimest hooajal, pani niimoodi lampi, pani seda super karikat vilistama. Sa nägid seda videot? Ma nägin seda Karhu 2 aastat tagasi, mulle piisas selles, mul pole seda videot vaja vaadata. See poisil liiga teha. Mis siin liiga teha? Ei, see ei ole liiga tegemine. Kuule, see on su töö, see on professionaalne, see rikub mingite vendid ära, ei ole. No. Kuule, lõpeta, ma ütlesin 2 aastat tagasi, see vend ei tohi olla kohtunik, ongi kõik. No. See on fakt, no. Pole midagi rääkida. No. Ei, no, kui tema käis juba selle halliturniiril, käis ühes mängus 3 korda, no. Sa anti kõik penaltid. Ühe, 2 tükki anti seal siis tagantjärgi, ühe pidi ära muutma. Aga ma panen, et tuleb nõks, ma panen 5, jah, 5. 10 mänguga.
ehk et ei arva nagu , et tuleb mingi kaks ja rohkem kordi rohkem ehk et nagu tuntavalt rohkem . Ma arvan , mängijad muudavad ka alateadvus natuke oma seda nii-öelda . nojah , pisut see ikka mõjutab . ja et sa päris ikka seal nurgalöögi ajal võib-olla vanasti ju astusid natuke peale või tegid künnanukiga sinna kolmnurga poole väikse nõksu , et ma arvan . no viis on ka ju igas teises mängus . järgmise 10 mänguga oli 4 , nii et esimese 20-ga oli 7 . kurat , parasjagu juhe segab mind . no igas teises mängus Penno , no see on jah , see on ikka palju . jah , no nii , aga kes väravvahtides teeb kõige rohkem nullimänge ? Valner . Valner . Vara on pakkunud Valner , Kams on pakkunud Grünwald ja siit tuli kaks Valnerit veel ja mingil seletamatul põhjusel . kes see Grünwald pakkus , Kams või ? jah . enne superkarikat või ? ehk et Kruus on jätnud sellele mingil põhjusel vastamata , ilmselt ta ei leidnud ühtegi rosterit üles , sest ega ta ju peast ühtegi mängi . minu meelest tahtis seda Harju väravahti panna . teadnud , kes see on . nii , millise meeskonna kasuks antakse hooaja jooksul kõige rohkem penalteid ? tahate teada väravahti ? Levadia kasuks antakse kõige rohkem penaltid . Valner oli pika puuga ka rahva eelistus , nii et siin nagu palju lahknemusi ei ole . Nii millise meeskonna kasuks ? Levadia . Kruus pani Levadia , Vara ja Kams panid Flora . sa ütled , et Levadia kasuks ? ma ütlen Levadia . Need samad kolm esimese 10 mängu penaltit eelmise hooaja alguses , need olid kõik Flora kasuks antud . ja hooaja lõikes . aga järgmise 10 sees nelja hulgas ei olnud ühtegi , nii et noh , päris sellist mustrit . ma ei hakanud kõike , tähendab toimetada . Levadia vist teenis eelmine aasta kõige rohkem pendlaid  äkki see oli 10 vist midagi , üks saade rääkisime sellest . no üks aasta me saime mingi meeletu arvu mm-hmm. mõned aastad . siis me meistriks tulime . jah , siis mul oli palju raha kohvris . siis tuli . käisin läbi korra . ei , siis oli rohkem , aga pendlaid tuleb ju niisama ei anta , sa pead ju midagi tegema selle jaoks . no aga pane Marks ka . pane Flora . nii , Flora . aga millise meeskonna vastu ? Vara pani Harju , mis ilmselt ongi õige vastus . Kruus pani Narva Trans , Kams pani Pärnu . ma mõtlengi praegu , kas seal Kure mängib päris siukse jõuliselt , aga noh , Harju on kõige loogilisem võib-olla jah , kuna suure tõenäosusega neil ilmselt hakkab seal rohkem tööd olema seal oma kastis , kui võib-olla Kurel . võib-olla Vaprus on ka muidugi omaette  mis see , keegi pani Vaprus või pandud ? Pärnu on Kamsil pandud . Harju . Pärnu on ka rahva selge favoriit Narva Transi ees , teised tulevad nagu . no ma lähen rahvaga täna kaasa . ehk siis Pärnu . ma panen siis Harju . ja Harju . Nad on ikkagi uustulnukad täiesti . mitmendas voorus saab seesama uustulnuk oma esimese võidu ehk Harju jalgpalliklubi , mitmendas voorus saab oma esimese võidu , tahad sa teada ? no selleks on kalendrit vaja , et . ma ütlen sulle kalendri . no kolmas voor Kalevi . esimene voor Flora , siis on Kure , siis on Kalev , siis on Kalju . kolmas voor . Trans , Leva , Tammeka , Pärnu , Trans . mis see Pärnu on ? mitmendal Pärnu on või ? Flora  siis on teises voorus kuue . ei , ma panin kolmas voor juba ennem endale ära , kui ma sulle saatsin , ma panen kolmas . ehk siis nad võidavad . mina panin kaheksas . Kalevit . ma arvan , et nad natuke üllat- . no need on need mängud , no mitte kellegi liiga teha Kalevile , Kalev mängis väga hästi eelmise lõppu , aga lihtsalt noh , kui ma võtan , on ju Kalev , Tammeka , Pärnu , no need on need punkti , need mängud . sa võid panna ka , nagu me pakkusime vastajatele 10-15 ja hiljem kui . nüüd tuli see välja . ei no ma siin lugesin , ma kuulasin ja mõtlesin , et nad ei saagi esimese kümnega võitu kätte . no kas paned 11-15 või 15 ja edasi ? no vot , see ongi , ei ole näinud neid nagu absoluutselt , ma ei kujuta ette , ma absoluutselt punaste särkidega mängivad . ei tea , mis sealt tulla võib nagu , mis taset , mis asja . oleks Kalev stuudios , räägiks sulle hirmsaid lugusid . ilmselt lood ära . no ma jään ikkagi selle vahet täna , panen kolm , mis seal ikka . ilmselt kõige loogilisem oleks jah , võib-olla isegi üle 15 aga... . esimene voor kohe , paugud , löövad jalaga lahti selle ürituse siin . pane 10-15 siis , et saavad raskelt käima nagu  nii , ja mitu punkti teenib seesama Harju nüüd top 4 satside vastu , top 4-ks me siis endiselt nimetame Florat , Levadiat , Paidet ja Kaljut . Paranka . Paranka või ? täitsa null või ? nii , Kink 0 , mul on 2 pandud , Kruus pani lausa 6 , aga noh , Kruus on kallutatud ja Kams pani 4 . Kruus pani , et Harju võtab 2 kodumängu ära , jah ?
No Viigi kaks. Ma panen ka kaks. Nii, kas Paide saab sel hooajal Premium liigas Flora vastu vähemalt ühe võidu? Võitma peavad, jah. Siin on rahas on niimoodi 50-60 läinud. No, ma panen, et saavad. Ma panen ka, et saavad. Natukene rohkem arvab, et jah. Saavad, no. Äkki siis ikkagi võtavad ära kuskil nüüd. Oleks aeg. Mul on siin Kalevi vastus ka jälle puud, aga selle tšekime üle. Nii, ja siis see põnev vastasseis vähemalt eelmisel hooajal oli ta põnev. Et mitu punkti teenib hooaja jooksul Kure Paide vastu? Ma panen 5. Eelmisel hooajal 4 mängu, teate, kuidas lõppesid, jah? Kurel 1 võit ja 3 viiki. Ma panen 5. Ehk siis 6. Mm-hmm. Üks võit, 2 viiki ja 1 kaotus. Siis. Ma panin ise 4, ma arvasin, et äkki ühe võidavad ja võibolla ühe viigi saavad ka, aga seekord Bidenile nii palju punkte ikka ära ei anna. Võtavad ühe. Kams pani, et Kure saab 0, Paide vastu loomulikult. Pane siis mulle 1. Ühe. Ei, pane 3. 3 saavad ühe võidu, ühe korra üllatavad. 3. Arvad, et üllatus oleks nüüd siis või? Ja nüüd on nagu sellise sügavama filosoofilise taustaga küsimus. Ja Markus Jürgenson tegelikult tahaks sinu arvamust teada ka. Mitu Premium liiga mängu kogu hooaja peale mängitakse Tallinna Sportland Areenal? No. Selle saab ilmselt kalendrit vaadates. Ma võin sulle öelda vastustulgas, et inimesel oleks lihtsam vastata, oli ka vastus stiilis, et pole mõtet norida, eks ju las Eesti jalgpalli taristu areneb oma rahulikus rütmis. Ei, no mängitakse seal palju ja vist oja lõpus, ma ei tea, kas seal sõltu. Vastustulgas oli liiga palju ka. Ei, see on sinu enda välja mõeldud. No, no kuidas? Liiga palju on vastanud terve. Ei, no, aga, küsimus on ka selles, kas see on kellegi... See on liiga palju. Mis see tähendab liiga palju siis? No liiga palju. Meeskonnad üks oma kodu. No kodu ei jää, aga kunstmuru... Kui ei ole, no. Ei lasta, kui ei saa lubana. Et ma, nüüd ongi küsimus, et ma täna lugesin, et võibolla... Et Nõmme Kalju äkki saab ju staadioni tagasi, on ju, alates maist või juuni algus. See tähendab seda, et siis on need mänge kindlasti palju vähem sportlane. Ma proovisin Nõmme Kalju presidendiga vahetult enne saate algust ühendust ka võtta, aga ta ei reageerinud meie päringule, nii et võibolla ta praegu veel ei jõudnud. No, ma panen siis 22, no. 22. Kas 20... Palju mänge kokku on liigas? Jõhkralt. Ei, no ei, kui sa mängid, kui sa võtaksid praegu Nõmme Kalju, läheb see kodustaadioniks, see on juba 18 mängu. Ei, ma mõtlengi, et kui see on kellegi kodustaadion, siis no, on ju... Kui sa võtad niimoodi, on ju, su mängid no, Kalev, mingi... Levadia, 34 oleks on niimoodi, kui mängib Kalju hooaja lõpuni, Kalev mängib umbes ka mingi 5-6 mängu, sama Leva ja sama Flora, ennem kui lähevad muru peale. Noh, see on kuskil 34 mängu. No. Ma võin sulle noorele kolleegile ikkagi nagu soovitada, kuidas vastata. Liiga palju on päris kindla peale minek. Aga mu 22 see, tähendab ka liiga paljut. Nii et... No, liiga palju hakkab kuskil 25-st. Ei, sa ei saa niimoodi. Liiga palju tuleva. Ei, no see, siis ma panen ka liiga palju. Ei, no, jah, ei, no. Peale välja. Panen liiga palju. Kui Nõmme Kalju mängib kodumänge tõesti, siis on ju... No... Ei, siis on 18 garanteeritud juba. Siis on 30 plus. 34 ma räägin peaks tulema, siis kui ta jääb sinna koju, aga äkki ta ei jää. No, pane siis, ma panen 25 siis. Ma luban teile, et kui toimetaja hiljem lööb neid kokku, et ta seda küsimust vaatab niimoodi ujuvalt. Pane 25. Ai, ma loodan, et see Kalju läheb iulle tagasi, no, siis te saate kõik. Nii, nüüd on veel üks küsimus, mis on sõnastatud selliselt, et kõik saavad aru, mida küsija tahab teada. Me ei tea täpselt seda pealkirja sõnasõnalt, aga mitu vooru läheb enne? Kui meedias ilmub esimene artikkel pealkirjaga ala Varri valeotsus põhjustas skandaali. Noh, see pealkiri võib siis varieeruda veidi. Ma vaatasin pulli pärast, et millal mingi nukene uita mäng, kas mitte kolmandas voorus juba ei olegi Nõmme Kalju Flora või? Võis olla. Kams on pannud 4., Kruus on pannud 3., peale 3. Ja Vara on pannud, et juba peale 2. Ma panen peale 3. Nii kiirelt. Ei, no esimene tervi, no palju. Kule, kui sul juba treenib mängus üks vend käis 4 korda Varri juures, no see, noh. Ei, aga mis see küsimus oli, et... No, et pealkiri kõlab umbes nii, et Varri otsus... Var teeb valesti. Põhimõtteliselt see eeldab seda, et Varri kõlab valesti. Aha. Ei, see ikka nii. No, Varri ei eksi. No Inglismaal on ei, no, ju, no siuke asi nagu Inglismaal praegu eelmine või üleni nädal toimus. Siukest asja tahetakse Eestis. No me ikkagi sõnastasime selle nii, et meil on ikkagi artikkel, mis ütleb, et tänu Varrile on suur poleemika üleval, eks ju.
ja ma panen , et see ei tule nii kiirelt , see tuleb ikka kunagi suvel või kunagi hiljem . Neid asju ei tohiks ikka väga tihti ette tulla . siin saab ka panna 11-15 ja üle 15. pane 11-15. no Taiboh , see võidab pärast . ei no ta ei lähe arvesse niikuinii . jaa , ta ei lähe arvesse muidugi . meil on nii rajud auhinnad . võime talle pärast pai teha , kui ei, ta võidab . miks ma arvesse saan ? sa peaksid , kui kallid auhinnad meil on , me ei saa neid niimoodi nagu jagada neid niimoodi . ei no aga . nii kumb saab Riigikogu valimistel rohkem hääli , Marko Kaljuveer või Kaarel Kose ? Kaljuveer . kõik arvavad ühtmoodi , ka rahvas päris pikalt . ja noh , loomulikult siis andsime meie vaatajatele võimaluse ennustada , et kes meie nelja hulgas selle ennustuse võidab ja seal tõesti teisel kohal on Toomas Vara . kolmandal kohal on Kalev Kruus , neljandal on Gerd Kams ja tõepoolest üllataval kombel mingi seltskond , kes on veidi suurem kui see , kes . nagu sa sissejuhatuses ise ütlesid . jah , ehk et nii põhimõtteliselt , kes meid tähelepanelikult kuulas , see sai päris palju aimu ka , mis me arvame juhtuvat Premium liigas , ehk et meie tund on nüüd julgelt juba lõhki jooksnud , me tahtsime tegelikult ju täna pikemalt rääkida ka Newcastlast , eks . aga ei olegi midagi väga pikalt rääkida  aga noh , meil on siin mängukommentaator siin , et noh , selgelt , eks ju , ikka juhtub jalgpallis nii , et tugevam võidab . olgem ausad , sa oled lihtsalt , sa vaatad fänni pilguna seda seal tribüünil korra näitas , ma kuulsin , kui ma rääkisin sellest , ma kujutasin ette , kuidas sina kodus oled . et ei noh , seekord ikkagi jah , Manu vääris seda võitu , et Newcastle oli tubli , aga natuke jääb puudu neil hetkel veel , et suur mäng see nende ja linna , kogukonna ja fännide jaoks oli , et seda oli ju noh , silmaga näha . no kui sa loed Briti meediat mängujärgselt , siis tänu sellele , mis fännid , Newcastle fännid korraldasid juba seal Trafalgar Square'il ja linna peal üldiselt ja Statkal , noh siis öeldakse , et noh , et see oli ikkagi viimaste aastate selgelt finaalidest eristuv . ehk et noh , eks seal oli , üks põhjus oli väga selge , Newcastle , eks ju , väga pikalt pole ühtegi normaalset karikat , eks ju . sa tead , et nad on Intertoto karika kunagi võitnud ? sa oled mänginud Intertotot või ? mina olen ka . jah , okei , aga ilma naljata , aga see , kuidas nad ka seal tegid vägevaks selle , noh , sa nägid , eks ju , seal Statka enda visuaalis , isegi päris lõpus , kui oli juba selge . ei no 2-0 oli selge , siis võeti lipud välja ja tehti ikkagi , võeti nagu maksimum , jah . kõik see oli nagu uhke ja noh , minu kui fänni jaoks , noh , eks ma juba kuradi 15 mind see enne lõppu sain aru , mis seal nagu tuleb ja ma juba teadsin , et noh , ma pean ühel hetkel ikkagi telefoni lahti tegema ja noh , sa võid arvata , mis seal telefonis , mis pudru sealt hakkab tulema , eks ju . ehk et noh , seal ei ole vaimukusi , on väga vähe , eks ju , sul on see vähe vaimukad sõbrad saadavad sulle mingeid sõnumeid , umbes nagu vaataks seda ERR-i pealt seda laskesuusatamist , vaata , kus nad panevad neid Twitteri neid sinna nagu kõige banaalsemad umbes heia Norra , midagi sellist , et pane , saada Twitterisse ja vaata , pannakse ekraani peale , kodus on nii uhke tunne , saad emale ka näidata . Niinevets saadab kogu aeg sinna . nojah , Niinevets on nagu ikkagi suhteliselt vaimukas , olgem aus . aga noh , ühesõnaga need sõnumid , mis mulle tulid peale mängu , noh , need ei oleks isegi sinna ETV ekraanile kõlbnud . aga mainin ikkagi ära , et nagu mina ei olnud nende hulgas , et mu rahvas saab valesti aru , et . mina ka ei saatnud . et kui siis juba ma teeks kvaliteethuumorit , aga ma ei saatnud talle üldse enam . ja , aga seoses sellega on meil tegelikult enne veel , kui saate lukku tõmbame , on vaja öelda , et toimetaja palus ette lugeda , et Manchester United , kellel on sel kolmapäeval siis FA Cupi mäng West Hami vastu ja pühapäeval Liverpooli vastu Premieris mäng , et kui Man United need mõlemad normaalajal võidab , normaalajal on siis tähtis , kuna üks on siis FA Cupi mäng , siis koefitsient on 5,0 ja peate arvestama , et üle 25 € ei saa panna , aga vaadates Manchester Unitedi praegust hoogu ja kasvõi Liverpooli sellist pidurit , siis pole ime , 5,0 kõlab täiesti adekvaatsena . nii Inglismaa liigakarika võtsime ka kokku . tugevam võttis oma . ja ei . ei noh , peab ju tegelikult Ten Hagi ja tema punti ka kiitma , et on ikkagi päris hästi mängima saadud see punt ja kui alguses , kui Ten Hag tuli , siis ju konarlikult nagu läks , aga praegu nagu noh , tulemus tuleb ja Rashford on elu , ma ei tea , eluperioodi . eluvormis , jah . eluvormis või noh , et
möllab ikka niimoodi ja Veekhorst noh, väravaid ei löö, aga ülikasulik meeskonnale. Ja noh, toimib praegu neil see asja. No, kes ikkagi konkreetselt, kui sa oled konkureeriva satsi fänn, noh, ikkagi Casemiro teeb ikka nagu kadedaks sellist venda igas ja, satsi. Aga sellepärast ju Ten Hag ta ostis ka, et mitte ainult sellepärast, et Casemiro nimi ja mitte võib-olla oma pelgalt oma mängi oskuste pärast, vaid ka sellepärast, et riietsruumis on üks asi ja teine, noh, ta on võitnud nii palju. See kogemus, et seda nagu raske, et ta on nagu väga õiget lükketeng ka ja tõesti, Casemir on no, väga hästi sulandunud sinna ja tõesti mängib väga hästi. No, mängib ja siis lisaks veel see, et no, meil on, ma ei tea, 5 meistrite liiga karikat ja ma ei tea, mis, no, kõik võimalikud karikad on mees võitnud, aga kui sa nüüd vaatad, kuidas, mis kuridi emotsiooniga see vend seal paneb ja mis hingestatusega, siis no, see on see asi, millest tegelikult on ju räägitud pikalt, et Manchester United riietsruumis on sellest vajaka ja eks Ten Hag väga teadlikult teeb mingeid samme just selles suunas, et see asi oleks selline, nagu ta praegu on. Et... Tark treener, tark mees. Jah, aga ärme siis ära unusta ikkagi, et kui me nüüd vaatame premieri tabeli peale, siis Newcastle on seal neile kõigile kohe kuklasse hingamas. Ja... Manu on tiitli konkurentsis. Võtame siis lohutuseks selle koha 4 paremulgas ja paneme sealt siis edasi. No Alan Shearer ütles ära ju, et... Uuendaks jäte, ma arvan. Ja ei, ma nägin, õige mitmed mehed ütlesid, et selle karika võtaks enne kui selle koha 4 hulgas, et sul on midagi ette näidata. Ja noh, mida sa lastel räägid, et tulime 4 hulka, eks ju, võrreldes sellega, et näed, siin on... No Inglismaa lapsed saavad aru äkki, mis tähendab 4 hulku tulemine. No, aga selle positiivse noodi peal, et Newcastle tuleb 4 hulka, nagu me praegu siin arusaamisele jõudsime ekspertidega, selle positiivse noodi pealt ongi tänaseks paras lõpetada. Kohtume juba järgmisel esmaspäeval ja see on päev, kui on juba ka Premium Liiga esimene voor toimun, nii et me oleme juba palju targemad, mis juhtuma hakkab. Aitäh, head aega. Aitäh, nägemist.